Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексӗ ҫак кунсенче Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫӑмӑл атлетсене йышӑнчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ турнир иртрӗ. Сумлӑ ӑмӑрту 19 регионти 850 яхӑн спортсмена пӗрлештерчӗ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫу сунчӗ. Республикӑра ҫӑмӑл атлетика анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗ. Ахальтен мар пирӗн регион Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусене кашни ҫул йышӑнать. Иртнӗ ҫул, сӑмахран, Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе ҫӗрмӗш чемпионат иртрӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗршыври чи вӑйлӑ атлетсем каллех республика тӗп хулине пуҫтарӑнӗҫ. Спорт уявӗ чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул тултарнипе пӗр килет. Пирӗн спортсменсем паянхи куна танлаштарсассӑн ытти ҫӗршывсемпе вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур. Пирӗн пур Олимпиада чемпионӗсем те пӗтӗм тӗнчери вӑйӑсенче хутшӑнса чемпион пулса килнисем те тата тӗрлӗ тӗслӗ чемпионатсенче. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫак соревнованисене ирттерсе, ҫак ӑмӑртусене ирттерсе ҫамрӑксене хатӗрлетпӗр. Республикӑра хальхи вӑхӑтра 5000 ытла хӗрпе каччӑ ҫӑмӑл атлетикӑра ӑсталӑхне туптать. Ҫакӑн валли майсем анлӑ. Пулас чемпионсене 25 ача-пӑча спорт шкулӗнче, Олимп резервӗн виҫӗ шкулӗнче тата пӗр училищӗре хатӗрлеҫҫӗ. Ку енӗпе уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлекенсене уявра чысларӗҫ. Лайӑх ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑ спортсменсене Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ ят парса хавхалантарчӗҫ. Ӑмӑрту юниор тата элита ушкӑнсенче иртрӗ. Пӗрремӗшӗнче медальсен икӗ комплектне выляттарчӗҫ пулсан, аслисем хушшинче улттӑ. 20 ҫултан кӗҫӗнреххисем 1000 метра чупса тупӑшрӗҫ. Ҫитӗннисем вара 60, 200, 400, 800, 1000 тата 3000 метрлӑ дистанцисене парӑнтарчӗҫ. Программӑра ҫавӑн пекех чӑрмавсемпе чупасси, ҫӳллӗшпе тӑршшӗне тата шӑчӑпа ҫӳллӗшне сикесси, йӗтре ывӑтасси пулчӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнтерӳҫӗсене нумай енлӗ тупӑшакансем хушшинче палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вячеслав Ильин.